Dimasa lapen Karbi aron ahut kalitang mate apran kedam atum aphan kachikimo asai kedeng. Sonsi kedam tang pria ciklu nipai nerkep aningkan surihinira pho aningkan Langmili arong along. Dimasa kayatum adaya vipin Langmili aradapan bang petrok si abang pu bang pie aphan apran karmut arani aposi arni kiik pusi hokpon si kalitang atum aphan Langmili school pathu aklam along ningkan krisir kep kecok mati ingdeng kriner kep kecok kachikimo asai dengpon. Dimasa lapen Karbi aron kupi koson penma koson si ron kidukok ma lahai aphur kibo akehai sorgari gangbora mate SDP dhon sing terang ahin pensi phurkimo alama puthak thanpon bangso kachikimo asai long patirpi pon maipu bijoy kru kongchunbang rahul hanse pendang lok Langmili aratum cirap citu tu lapente aluhi aman pen kacetong dun sorgari gangbra dhon sing terang norsing ingti rongasar rensing rongpi rajen kining bidasing terang hukum sing teron alang lirat sai klembang sarsing rongpi alang lirat klembang pendang lok pinang ang araratum cirap citu dun pusi kachikimo arani ing samjen pen pichun pon. News Desk Report News 24 Karbi.